Tu Czara.pl. Jak zawsze witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Undertale. Tu możecie słuchać takie głosy, bo moja mama tam z kimś rozmawia. Ale jak pewnie wiecie, oszczędziliśmy naszego papieroska. Jak pewnie wiecie, co było w nas w poprzednim odcinku, znaczy idziemy sobie tutaj. Idziemy z papierosem na randkę. Nie. Byliśmy już? Nie, jeszcze nie. Byliśmy? Już nie wiem. Nie, jeszcze nie. Więc jeśli ktoś wie, to nie. Chyba nie. Jeśli ktoś wie, to wiecie, co robić. Jestem bardzo sensowny. Chyba nie. A może nie zapisałem po prostu? Chyba tak, chyba nie zapisałem. Sans, ty niedobry człowiek. W sumie nawet mi się już chciało serii z Undertale, bo z FNAF-a już trochę wiecie. Tu, czaruś. Zamknięte. Frisk, ty mały siku. Dobra, czyli randka z naszym małym szkieletowym, bardzo czarnym szkieletem. Dating start. Ile ja bym to pozmieniał, jakbym mógł tylko mu nadać kolory. Czarny, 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 czerwony, czerwony, czerwony. Dlaczego nie ma kolorów ta gra? O wiele lepiej by było, o wiele lepiej. A teraz to... No teraz... Co? Ale go dobiliśmy. Nie. Date power. Dobijmy go jeszcze. I tak nie bywa innego. Dobijam go jeszcze trochę. I teraz spadnie mu chyba. Tak. Bierzemy. Jedliśmy małe ugry. A dobiło go po prostu. I jeszcze to se zjadł. Humanistycznością. Chciałabym, ja nie mogę nigdy tej czcionki znaleźć na kompie. Oj, ja papyrus. Nie gadaj mi. Nie, zaraz mi będzie znowu shiftem pisać, że za długo go klikam. Dobra, poszło. Nie, shift. Nie educate, tylko to. Jestem bardzo sensowny. Teraz idziemy dalej. Frisk. On tu najbardziej jest emocjonowany. Niczym się nie przejmuje. Źle to powiedzieć. Jemu to chyba tu najbardziej. Jego to wszystko mu jedno. Czy by ja wszystkich zawsze i tak wychodzi z podziemia i zawsze i tak wraca do podziemia. No i słucha tych samych piosenek z tymi samymi gnypami. Bardzo czara go, i czara se nad nim czasami panuje, ale to nie wiem czy to... Sans, jestem bardzo sensowny. O nie. A frytki sobie weźmiemy. Chodź, grillberry. Trochę chory jestem. Nie, bez komentarza.
Hmm. Nie, nie zapłacę za ciebie 1 000 000 Pasans. I tak cię nie lubię, ale okej. Wolę Papyrusa i Czarę. Tak to pierwsze miejsce Sans, drugie Metaton. Znaczy pierwsze miejsce, pomyłka. Pierwsze miejsce Czara, drugie już pierwsze miejsce Czara, drugie Papyrus, trzecie Metaton, czwarte Undyne, piąte Sans. Jestem bardzo sensowny tutaj. Ty, słuchaj mej pieśni codziennie. Tu. I tu nie ma wcale easter egga. Tu. Naprawdę już o tym nie wiedziałem, tylko przypadkowo tu wlazłem. Tu. Dobra. I teraz będzie Undyne, czy jak to wielki papierosek lezie. To jest najgorsza lokacja w tej grze dla mnie, Waterfall. Najlepsza to jest dla mnie Core. Znaczy nie, Snowdin. Albo Core, już sam nie wiem. No co, zabij nas, skoro taka jesteś mądra. No co, boisz się, rybko, ale nawiązanie XD. Mi to około. Ała, moja myszka niechcący. Monster Kid. Nie wywalaj się w nybku. Mój skin w Minecraft to jest papieros. Wielki papierus. Wielki papojros. Lex. Nie, ja wolę jak się pocisz, a nie jak mi tutaj wymachujesz swoimi brudnymi łapskami. Undertale finali. Albo wiem, będę mówił Hara. A nie, Tara lepiej mi brzmi. Już nie wiem, Kara, Hara, Tara. Wszystko to połączyć w jedno i wychodzi Frisk. I z tego wszystkiego mówię Kara, bo Kara jak to brzmi. Kara. No, nie fajnie mi. Więc proszę się nie obrazić, ale wolę moje. A ty co? Okej. Ja mówię Kara i kropka. I nikomu to nie przeszkadza, to nie XD. Dobra, zakończmy ten głupi temat, który jest poruszany tylko przez małych nybków, których nikt nie lubi i którzy myślą, że są najmądrzejsi w Undertale, którym byłem kiedyś ja, a okazało się, że nie jestem. Wtedy jak prowadziłem mój stary kanał, który do dzisiaj był dostępny, bo mam 2 jeszcze kanały, nawet 3. Nie chcę się reklamować, nawet nie powiem jak się nazywają, bo dałem linka do jednego w jednym odcinku, a ty gin śmieciu. I dobrze ci tak. Strasznie bym chciał, żeby były kolory w podopowieści. Wiecie co, ludzie, jeszcze se zawalczymy z... Dlaczego nie spróbowałeś? Dlaczego, Frisk, się odwróciłeś? Dlaczego mi to zrobiłeś?
Nie. Frisk, uciekaj! Uciekaj, Frisk! No nie, do góry! No, dół. Ła. Dobra. Dobra, idziemy. Rym. No nie, moja noga jest za długa na ten komputer i ciągle mi się to na płyty otwiera. Dobra. I BUM! Ponad 1 HP niszczymy Frisk kontra Undyne. Undyne, nie wiem, Undyne. A jakby tylko był tam Frisk albo Czara. O tym mikrofonie. I ten Frisk odwrócony. To chyba, jeśli od następnego zapisu kończymy odcinek, bo nie chcę w tym odcinku spotkać Gastera, bo go nie lubię. A jak spotkam Gastera, to dobra, spotkajmy Gastera jeszcze. No okej, to nie spotkam. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do następnego odcinka. Była z wami Czara.pl. Do następnego. Piszcie, czy fajna seria. Cześć!